karena anginnya kenceng banget. SCE alias SoCal Edison itu PLN-nya Amerika ya, yang di sini. Well, at least di California, mereka decided untuk memutuskan listrik untuk menjaga keamanan, untuk mengurangi the risk of fire. Jadinya, well, nggak ada listrik. Jadi ada a few things yang kita sebagai masyarakat harus mempersiapkan untuk menghadapi mati lampu tersebut. Di sini jarang banget mati lampu, tapi when it does happen, well, practically nggak ada apa-apa ya. Jadi nggak ada apa-apa maksudnya gini, kompor nggak bisa nyala, nggak bisa microwave. Jadi kalau misalnya kita siap makanan frozen food pun nggak bisa panasin karena, well, tidak ada listrik. Jadinya kita simak aja apa yang saya barang-barang yang berterbangan, daun, sampah, anginnya amat sangat kencang banget. Lihat itu pohonnya tuh. Karena anginnya kenceng banget, SCE alias SoCal Edison itu PLN-nya di California ya, they decided untuk cut down power untuk mengurangi resiko terjadinya kebakaran atau wildfire. Karena di sini kabelnya masih gantung-gantung di tower gitu ya. Jadinya kalau angin kencang terjadi, kabelnya bisa touch each other dan mengakibatkan sparks, dan those sparks bisa mengakibatkan wildfire atau alias api yang tidak diinginkan. Jadinya nanti di akhir video ini saya akan share apa saja yang kita harus persiapkan untuk menghadapi mati lampu seperti yang terjadi sekarang ini. Memang mati lampu di sini terbilang jarang sekali, tapi when it does happen, well, kita harus prepare. Better be prepared than sorry, right? So anyways, kita nanti stay tune aja, saya akan share ya. Oke, value YouTuber, sekian dulu video kali ini. Jangan lupa ya, list yang tadi sudah diberikan di save karena, well, apabila value YouTuber tinggal di Amerika dan benar-benar jadi mati lampu, value YouTubers know what to do. Belajar dari mana? Dari Triple N Channel dong. Anyways, sekian dulu video kali ini ya. Jangan lupa untuk like dan subscribe ke Triple N Channel. Kita akan lanjut ngobrol, nyantai, dan ngopi. Dan sampai jumpa di video selanjutnya. Ciao.